do-an pajirne nangphan. Kardom Karbi Anglong, pini lang bajan ke alo non kimi alun kanarjan mate video music album ilitum prapjin pen puthot langlong ik daprangpo Ser Production YouTube channel along. Alun kanarjan amen ke Jadi Dam Un-e. Lasi labangso alun kanarjan aputhak ilitum labangso lang bajan pen angton lang-ik lonang. To tangte a video le start lek lonang. Jadi Dam Un-e labangso alun kanarjan along chepajan the-ik longpo. Kechethang klong-oi kimi pen chepajan abangphu mate actor alangli men Generation Hanse mate Jinu Vlog alangliphan ilitum labangso alun kanarjan along alangli chepajan ilitum the-ik longpo. Lapen labangso alun kanarjan along chepajan abangpi mate actress amen ke kechethang klong Assamese actress alangli men Angana Bora. Alanglitum aphan ilitum labangso alun kanarjan along kechengsi chepajan rapet ilitum the-ik longpo. Jadi Dam Un-e labangso alingjir keludung belai henlo kechethang klong-oi kimi pen a singer atum alangtum men Akangsha Enghipi lapen Buddho Bey alangtum ase pensi ilitum labangso alun kanarjan mate video album along tum arju-ik longpo. Labangso alun kanarjan aphan direction dunji abangphu amen Jorson Bey lapen producer dunji abangpi amen Prima Teronpi. Jadi Dam Un-e labangso alun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Ser Production YouTube channel along tum langlong ik daprangpo. Jadi Dam Un-e labangso alun kanarjan prapjin pen langlong ik daprangpo. Labangso alun kanarjan chepajanji atum Generation Hanse lapen Angana Bora alam chepajan rapet chelonji ma chelongle nangtum comment box along tok pen nangpachini-ik tha. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kechethang klong a video mate actor actress a video lang verite nangtum hesek channel option sok kaminon. Pini lam jang lansi kangtonlo, kurvangthu.